Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕн ӕмӕ дӕу тыххӕй, а нет. Салам, Баппу! Салам, Баппу! Хъус-ма, уый быцъыссы кӕнын Цӕуыл фӕрсыс? Цӕуыл нӕ фӕрсыс? Нымӕцы Так, щас. На, хӕцдыстӕм. Телефоне. Зынаргъ ӕрдхордтӕм дардӕй ӕртахтис цыбыр рӕстӕгмӕ. Сымахмӕ та къорд дӕр нӕ разындис. Ацӕудзӕн афтӕ. Ого, уадзӕм? Мы уадзӕм. Мадинах кальциум, Мадинах, мадам! А он два раза же произносил. Кӕдӕм хъӕр? Кӕдӕм хъӕр кӕныс? Сабыргай. Кӕдӕм хъӕр кӕныс? Мӕ кӕсӕгты мын иууылдӕр фӕтӕрсын кодтай. Хорзӕй скодта. Малиш, кальциум.